Hiko bikai penting kai kai. Ani tu ibu berngem peniap liah Facebook te hak tu ka post jong Jason Ram ngangongi balai pada pi close no itu ka account jong pi. Ha balai close no itu ka account pat. Lalu top fadu ka ata te ngangala page body government serban hi. Tang bang anu pi ladang amat ngasuk te. Oho AI meta intelligence melapre pi. Melapre. Tong pi lada pi ki bapet men takamiat lada ngam la ban lap yo tu siam ba biang tong pi lada ngam wat ngan put bi mar kaliang ngam la ne ban lap yo lada close mengkelai profile jung u ngam la ban lam lada piong bi put mar kaliang ni ngan lap de eri pitau Facebook ngoba thao hayang la jong pitau WhatsApp ngoba thao hayang la jong pitau YouTube channel ngoba thao hayang la jong Ari, pitau Instagram semua tahu yang lajong. Dan ini hakabi ka selur. Nak kata ngonong ipi penonton sosial media. Ka account hab ai te detail. Katar ani komen sedola pat. Ha Facebook, ha YouTube channel, ha WhatsApp, ha Instagram. Lagai kabit anak kelut kada bit kada long nong dom nong jelak kat kan kita pendekusi ngampat julap hiru apertai. Jeng tho habai pidale kanong no office pia jeng tho em ti lada pi berngam mi no jeng tho telia uwe pediam ni kabi le nak takadau ken imat gitau Facebook gitau YouTube channel gitau Instagram gitau WhatsApp tang ban blackmail ya no ino pi blackmail makna te kamut nomor phone pi habai em tidla ai nomor phone kamut wan wat pi mlap ha tidla ai nomor phone di pi mlap tu syong pi pilai nomor phone ngai pi ngam lam belim kabit ka seluruh katar ni kasngo akor kasngo akan ni batak bahal ya kasngo jeli ma teng ban